Bueno, y como lo prometido es deuda, estamos haciendo el video de cómo pasar los sonidos, samples originales jamaicanos para hacer ritmo directamente a la PC, a la computadora. En este caso, bueno, tenemos el tornamesa y el mixer y lo tenemos por una línea directamente a la consola. Y de la consola entonces lo tenemos a la interfaz. Bueno, entonces, por ejemplo, en esta entrada aquí es donde vienen los tornamesas del mixer, vienen aquí y entran en esta. Esta es la entrada que va entonces de la consola de los tornamesas. Sale aquí de manera análoga y entra aquí de manera análoga a estas interfaces. Y entonces así es como lo grabo. Trato de no grabar distorsionado. Si se ponen a ver, el máster está a la mitad. Las ganancias están a un poco más de la mitad. Y el volumen lo tenía más o menos a esta altura aproximadamente. Entonces, en este disco de Buju Banton, por ejemplo, de aquí vamos a sacar la introducción. Music. El famoso Music. El hi-hat vamos a sacarlo del disco de Butterfly. Creo que tiene un hi-hat y unos fingers. A ver si puedo ser más limpio en otro. Aquí, vamos a sacarlo de ese. Ya está grabando todo directamente a la PC. Del All Veteran vamos a sacar un redoblante que se usa mucho, patac tac, en los intros y a los finales de cada 4 tiempos. Ese pac pac. Un snare de aquí del Punani Teguere. Ese snare del principio. Un tom. Vamos a hacer un ritmo con tom también. El tom vamos a sacarlo de esta. Ahí está. Bueno, ese tiene bombo, tiene tom, tiene snare, tiene todo. Y de aquí vamos a sacar el kick de percusión. El desorden, creo que tiene un buen kick de percusión al inicio. Ahí estaba. Esta es la canción. Hablan de desorden. Hear this. No han visto nada todavía. Watch this. Pero vamos a usar el bombo del inicio. Vamos a utilizar la versión en inglés. Con eso debemos tener suficiente para sacar los sonidos, samples de percusión. Ahora vamos a sacar un acapella. Muchos conocen este disco, este vinilo. Hello? Can I speak to Sylvia? May I ask who's calling? Calling. Sylvia can't speak to you right now. She's busy. Sylvia's mother said. Pero ese disco también tiene una versión a capela. Hello? Can I speak to Sylvia? May I ask who's calling? Colin. Sylvia cannot speak to you right now. She's busy. Sylvia's mother said Sylvia's busy, too busy to come to the phone.
drum challenge, man. Entonces aquí tenemos por lo menos el archivo que acabamos de grabar. Music. Este finger lo vamos a agarrar. Miren, tenemos un redoble. Agarro la parte más limpia y luego hago el repique. Yo mismo lo hago después. Pero vinimos por el snare. Copiar en un nuevo archivo. Ahí está. Pues quiero que le digas a tu amiga que rete pum pum acaba de llegar tom. Snare. Vamos a ver ahora el tom. El tom estaba muy bueno. Hablan de desorden. Entonces por lo menos aquí tenemos la carpeta que armé para este tutorial YouTube, de ritmos YouTube. La conga esta del butterfly del inicio. Los fingers. Music. El intro de Buju Banton. El hi-hat del butterfly. El del butterfly en el intro. El kick del desorden. Un snare del butterfly. Snare del dembow. Snare del old veteran, del punani tegere y el tom del dembow. Este video se trataba de cómo pasar los sonidos, los samples, desde el vinilo hacia la computadora o hacia un sampler. Entonces, en el siguiente video vamos a ver cómo podemos agarrar una acapela que nos mande algún artista, alguna acapela que saquemos de un disco de vinilo, de un CD o que saquemos de alguna acapela de YouTube, para entonces poderla poner sobre nuestros ritmos y afinarla si es necesario. Dale click, suscríbete y revisa los videos que tengo también de tutoriales de hacer ritmos Cannabis Making Rhythm.